creando un kick de hardstyle estilo reverse bass con sonidos de la Peacekeeper de Apex Legends. Grabamos nuestro sonido en nuestro DAW y lo agregamos al playlist. Creamos una automatización de volumen. Añadimos distorsión, más distorsiones, ecualizaciones y con el parámetro SMP Start podemos seleccionar la parte que queremos que se reproduzca al inicio. Así sacaremos varios samples para nuestro kick como es el punch y la cola del kick. Para crear nuestro punch agregamos una ecualización nueva, agregamos más distorsiones para altas y bajas frecuencias y así sacar la cola del kick. Con el parámetro de time podemos modificarlo para obtener resultados como este. Ecualizamos nuestros samples y con automatizaciones de volumen podemos sacar variaciones de la cola del kick como esta. Probamos nuevas distorsiones y sacamos varios samples. Tendremos un resultado como este. Agregando ecualización, distorsión y compresión, podemos dividir nuestros sonidos en tres partes. El punch. Para la cola del kick podemos usar una automatización de volumen como esta o con esta otra variación. Se puede aplicar a las altas y bajas frecuencias.